Siemanko ludki, siemanko, witam was serdecznie. Już zaraz zaczynamy, zaraz mnie będzie widać. Imprezka będę robił. Jak będzie kamerka, to się zaraz tam oficjalnie przywitam z wami, kochani widzowie. Mam nadzieję, że żaden na mnie nie gniewa, że tak późno. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Co tu się wyrabią? Karol, witam cię, witam. Tomek M, witam serdecznie. No, witam was wszystkich teraz tak oficjalnie w tym nowym roku 2018. Co mogę powiedzieć? Oho, widzę, że tam Karol atakuje. Pamiętajcie, łapki w górę. Witam was serdecznie. Troszeczkę jak poślizg związany ze sprawami rodzinnymi. Nie, jak ktoś by powiedział, nie, Kadzy mnie tak długo nie trzymał. No nic, no. Za chwilę chyba Tomek wpadnie na imprezę i zobaczymy, co tam udziałamy, w co będziemy pykać. Coś tam chciał Fortnite'a, ale nie wiem, czy Fortnite'a, czy może tak dzisiaj na spokojnie, na wyluzowanie w Call of Duty. Zobaczymy jeszcze to. Oj, a tak co u was słychać ciekawego? Czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze jedna rzecz muszę ustawić. No, dzięki Karol. Dzięki. Trzymaj się, do następnego. Jutro może coś wcześniej wyda. To będzie lepiej. Więcej osób może wpadnie. Dobra. Pierwsza rzecz to może odpalimy sobie impreza. Lubi jest impreza. A Joak, Sawery. Nie ma imprezy, dobra.
To sobie stworzymy imprezka. Okej. To tam na pewno zaraz Tomek wpadnie do nas. Albo go zaprosimy. O, Przemo jest. Może Przema też zaatakujemy. Rafał jest. Obejrzyj. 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 Kto tu jeszcze jest? Okej. Czekamy. Nie wiem, czy tego Fortnite'a odpalamy. Siema. Siemanko, witam cię. Co tam słychać? Jak tam kurwa? A nie, powolutku kurwa. U nas huragany. Myślałem, że mi kurwa chatę wyrwie. Ja? No. Może by tam te pieroństwo... No. Ciapaty. Nie chciałem tak już mówić. Kolorowych. Kolorowych inaczej biedronki, żeby... przegoniło. No nie, kolorowe biedronki, żeby wyjebało bez kropek. Kurwa, No, ja tam teraz patrzę na wiadomości, co się opie działo na Sylwestra, to idź No. pan, hopie. A we Francji ta policjantka, co biedno zakatowali. No. Ale ja nie wiem, czy nią na śmierć zakatowali, skopali, czy co. Ja pierdzielę. Aha, no nie wiem. Idź pan, kuźwa. To jest coś okropnego. Ale to co proponujesz? Nie wiem, no możemy Fortnite'a spróbować, ale spróbujemy? chcesz tam sobie normalnie postrzelać, czy chcesz... No tak jakoś, jak ty mnie tam poprowadzisz, ja w to jeszcze nie grałem nigdy, dlatego mi jest obojętnie, co jest lepsze. Aha, bo kampania masz kupiono, ja? Nie, Nie. Aha. nie. Dobra, to... No to kupować tutaj nic nie kupowałem, to tylko mówiłeś, że mam coś pobrać, że za darmo jest. Aha, To no to pobrałem, ja, nie no to wiedziałem, ta co jest. zwykła strzelanka jest za darmo. O, jak fajnie, jak sympatycznie. Tadek do nas wpadł z kanału Fabryka Shotów. O, aha, Tadek, No, Tadek, Tadek, czyli... ten co ze mną na live'ie był. Pamiętasz? No, Tadzie. No, Tadziu. No przecież taksywa żeśmy wybrali specjalnie No. dla niego, nie? Tadziu, nie? Ej, a powiedz mi, no dobra, to co mam wybrać? Ratowanie świata czy Battle Royale? Czekaj. To chyba jest ratowanie świata. Mi się ładuje, no. O, mi się to ładuje i... Siema Tadziu. Adamek, siema. Kurde. Co tam słychać? Jak tam Windows działa? Siema tam. Działo ci system operacyjny. A wtedy co, że robił tego live'a testowego, ale kurde. Już potem ani nie miałem okazji to zrobić. O, chyba dzisiaj będzie kurde rekord. Chyba będzie dzisiaj rekord, wiesz? Już jest 11 osób. No widzisz, każdy tęsknił po nowym roku. Chyba ja. Nowy rok bierzemy Ludziska, nowe haczyki i nowe skryby, nie? Rodzina, ciocia, babcia, wujek, wszyscy. ludziska jak kurna będzie dzisiaj 15 osób, to będzie rekord. Sej Tomek, Battle Royale. Ten tryb. Dobra, Ile- czyli PvP, nie? Ja. Dobra, odpalam. Aha. Pistolet tłumikiem. Dycha. Jaki mikrofon? Mikrofon Novox C1. Taki mikrofonek sobie posiadam. No jest jedna taka wada, że muszę go mieć blisko twarzy, wiesz? Nie mogę sobie go mieć tam gdzieś dalej. I no musi być blisko mnie.
Aktualizacja tu mamy w tym Fortnite. No, Jakieś tam pierdoły. Co nam tam dali? wybierz tryb. Ja tu czekam na ciebie, co ty tam będziesz wybierał, bo ja tu nie wiem. Czek. Koren bojowy, szafa. O, Coś można. tak to porobili. Okej. Nie wiem. O, fuck. Pozmieniało się od ostatniego No. razu jak grałem. Czemu ty masz kurwa chłopaka kolorowego, a ja nie mam nic? A to nie wiem, to musisz może chyba pierwszy raz zagrać. Czy grałeś już? Nie, jeszcze nie grałem. Kup karnet bojowy, o co tu chodzi? O Boże. Wróć. Na zero kasy to nic nie kupię. Wróć. Czekaj, jak to zaś było? Dobra, nie będzie mi tyle. No. Jak to kurde sam było zaś? No właśnie, nie wiem. Aha, tak, dobra. Jak tam? Teraz co ja mam wybrać? Znaczy ja cię powinien zaprosić i powinno ci zaproszenie przyjść. Aha. O, Aha, przyszło, dobra. no. Tylko jak mi się to podoba, no. O, widzisz. Tak, już dołączam. Typ. Widzisz jak fajnie, sympatycznie. A co ja mam dupę? No dobra, niech już będzie. I to jeszcze rudą dodatkowo. No nie wiem, może jesteś taki zboczony, nie wiem. No, Nie wiem, Kajto było ja się to zmienić, rudą ale tylko teraz ci nie uznam. powiem, Kajto. No dobra. Czekaj, Mam nadzieję, lobby? A, czekaj, lobby? profil prawdopodobnie. Ale to... Profil, o. Poziom zwycięstwa partii. No możemy, No. słuchaj, Tadek zagrać w ten Gran Turismo później. Lec. Dobra. Wybierz tryb. Strzelaj z palca. Strzelaj z palca. Ale nie wiem. Czekaj, nie wiem jak się to kurde wybierało te 50 na 50. To może widzowie coś wiedzą, jak chcę tam ustawić, bo ja nie mam pojęcia w ogóle. Ja też już zapomniał. Nacisnąć brak gotowości? Aha, tylko gotowość, wybierz typ. Ja, i no ktoś to był ten, że... No, można zmienić. Dobra. Może to się wszystko odblokuje, kubka... Może to będzie. Przyciś tam trójkąt. Już, oj. Do lobby i trójkąt. A, Trójkąt czy krzyżyk? Krzyżyk, nie? trójkąt. A, czekaj. Okej. Wybieranie graczy. I co ja mam tam robić? Nie da cię zabić. Aha. Dobra. Ale kurde, nie wiem właśnie jak ten... Ostatnio my z kimś grali to... To wiem, że ten... Że wbił ten... 50 na 50.
Ładosz, de Adamek, wszystko śmiga i hula. Wtedy właśnie co, że z tego telefonu nagrywał, nie? To de Adamek do mnie wpadł. A. O kurwa. Nanek jesteś. Ja. Trzeba coś zbierać, jakąś broń albo Nie, coś. teraz nie, Bo teraz trzeba to się jest... znibić. To teraz czekasz aż ten... Bojowy boost startuje. O właśnie. Okej. Taka choinka, chatko. Czuję się jak święta. Czekaj, jakby tu wyskoczyć. O, nie wyskoczyć. Powiedz kiedy skaczesz, nie? No dobra. Dony, siemanko, siemanko. Witam cię. Jak tam zdrówko, co tam słychać? Dobra, to teraz skoczymy. Dobra. Widzisz mnie? No gdzieś cię tu znajdę na pewno. No też, nie wiem, pójdź sam do lasa może. Czekaj, jeszcze cię nanek. Powinno cię na mapie. A co? O kurwa, ja spadam teraz, to dobrze? No, dobrze. Czekaj, ja się tu na ten wrąbię. Co to tu jest? A, w kamerze się, dobra. Ja. Już to wyczaję. A to nawet jakbym ten, to i tak sam włącza ten spadochron. nie? Ja. No, dobra. Skacze ci. Ach, to lądowanie powinno być szybsze. Kurna. Dobra, ale święta są. Dobra, słuchaj, jak ten, to zaraz se zbieraj broń, wiesz? Mhm. Zaraz tu coś powinno być, jakoś broń. Dobrze, że wskaźnik jest, gdzie ty jesteś, bo to byłaby lipa. Się szukać nawzajem, nie? No, Po pierwsze nic nie znalazłem, afero. A tam jest jakaś skrzynia, chyba tu, nie? ja otwórz se skrzynia. Tu możesz, jak chcesz. No, Ty. gdzie? A, tam na górze. Nie, no na górze, tu na dole też jest. To czemu tu tak wolno skacze, chłopie? Nie da się wyżej? Nie. Aha, tam może nie wyskoczysz, wiesz? Mhm. Czekaj. Musiałbyś sobie coś... Czekaj. No inaczej wejść, tak? Czekaj. Jakby ci tu... Znaczy tu też była broń. Tomek, kaś to jest. Pójdź sam nazad. Tu, no. Tu masz broń. Tu przy schodach. Idę. Mhm. A jest. Podnieś. Ja i pójdź tu Okej. może do góry. Przejdziemy. O, tu coś... Tu coś słychać. O, tam masz tu. A, co to jest? To nie ma broń, dobra. Cegła, no dobra. Każe się tam. Ja. Czekaj, pójdź tu do góry. Tu masz No. skrzynia, otwórz se ja i sam będziesz miał bajery. Nie tak! Nie! Ej! Ty ciulu. Tam ktoś idzie, tam ktoś idzie. Ej, rozwaliłeś se skrzynię. A miałeś No. nacisk kwadrat, żeby nią otworzyć. Ty ciuliku głupi. Ty, tu ktoś idzie. Walimy go? Idę tu. Na dole są. Ej, Czekaj, tukry. No. kaj na dole. Pod nami? Tutaj w tych drzwiach. No tu w tych Uważaj, drzwiach, na prawo, uważaj. uważaj. Granat. Zabieramy ich. Dwóch tam było, nie? Ja. Nie chcę tu kozaka zgrywać, ale wiesz, co mi się... Fajnie tu nawet tą gierkę... Powiem ci, że... Fuck. Jeb ty chuju zasrany. Nie dupiaj. Jeb mnie zabił. O ty gnoju. Mogę cię reanimować? Ja. I no uważaj, bo będzie ładował do ciebie. Z plecy! O Też, kurwa. no.
Nie no, to nas Kurde, musi no. być więcej, wiesz? Mhm. A, ciulu. Dobra, nic, kółeczko, powrót do... No, witam Kamil, panowie. wbijaj, Siema, potrzebuję siema, twojej pomocy. Wiem, dopiero po panie- 1,5 miesiąca pobieram patcha, także czekaj właśnie po to. O ja pierdzielę. No, Nie no, panie- 5 minut pokazuję. ty też. To się coś No. zbagowało. I co tam No, słychać, co teraz byku? trzeba czekać na net, czy co? A co, czasu nie mam na nic, kurde. Mówię, do Tomka pisałem, wiesz, jest odliczone w tego, w hokeja graliśmy, czyli tak chyba z 6 dni gramy po kilka godzin dziennie, nie wieczorami, jak on z roboty wraca. Okej, Zrobiliśmy własnych zawodników i kurwa gramy. Tam po 6 zawodników gramy, nie? Online ale co chwilę, w nie? tym, to co Peter groja? No tak, to tak, nie, to że Peter gra kampanię jedną osobą, a my gramy normalnie na multi, że grasz jednym zawodnikiem, nie? I gra łącznie 12 ludzi. Sorry, nie, 12 tak, 12, bo 5 plus bramkarz, nie? No. Nawet kurde Co, bramkarzy na zaczynamy? bramkę idą. Powiedz, kiedy trójką włączyć. No, to fajnie, muszę to kiedyś zobaczyć sobie, jak to tam gra. Teraz jest promocja, za 24 zł dlatego kupiłem, kurde. Ale zaś bez No, miałem płyty. kupować... No bez płyty, bo tak już jest drogo. Miałem kupować na amerykańskim Play Store, bo tam za 80 zł wychodzi. Mhm. Aha. No, ale... A jest tam menu polskie, czy jakieś czy? Masz tak, masz... zaraz ci powiem jaki jest język. Na pewno polskiego nie ma, jest angielski... Zaraz ci powiem jaki jest Angielski, niemiecki, czeski i rosyjski. język. Czeski. Czeski i rosyjski, No, no. no. To jest właśnie to. No, dobra, ale niemiecki Czes- jest okej, bo to jeszcze... Ach. Tylko aczkolwiek tak i tak wolę bardziej, jak mam... Po niemiecku mogą gadać, bo jest fajnie, nie? Ale jak nie ma polskiego dubbinga, ale jak kurde menu, to wolałbym po polsku, bo zawsze to szybciej przeczytam po tym polskim jak po niemiecku, nie? Szczerze, to ci powiem, aż sam język tak nie jest ważny. Jedynie w kampaniach tam tego... Tam Ile ci zostało? rozbudowujesz. Dużo? Mi? Czekaj. Aha. Czekaj. Nie, grajcie sobie na razie, spokojnie Dobra. grajcie, bo mi też pobiera. To naciskamy 11 trójką, liter tak? mam pobrane 600, no A 600 czekaj, mam pobrane. Kamil, powiedz mi, jak się włącza ten tryb 50/50? Szczerze, on był chyba tymczasowy włączony na chwilę. Żartujesz. No, on tak samo teraz był ten drugi tryb niby, oni to tylko na chwilę włączyli. O, A ty Kuba, masz witam, nawet witam. pełną wersję tej gry, tak? Tak, mam pełno i ta. Tak. No jest Dlatego- sympatyczny. Dlatego może być, że ja nie mogę sobie wybrać Nie mam A innego gdzieś to kolor. ostatnio czytałem, że się kampanię mają trochę zmienić i nie ma być tych monotonnych zadań w końcu. Jakich zadań? No bo są te monotonne zadania, masz kurde, jak bronisz to masz prawie to samo, kopiuj wklej, Aha. nie? Mm. Dobra. To co, trójkąt? No, Tak. możesz dać. Możesz dać trójkąt Wybieram i... gracz. To Tomek, masz kupić Nigela. Kto tak pisze? No. A kto może pisać? Ej, a czemu mi czad nie wyskakuje? Twój kochany kurde kolega. Znaczy nie siwy, tylko Odi. Odi. A, no, tak myślałem. Spoko podróż. Tak, o tam czytam, o tam niemiecki jest, więc niech kupuje. Ale Kaon pisze, nie pisał tu na czacie. Ogląda nas blondyna, kurde. To niech napisze na czacie, kurde. Landi, ale ciemna blondyna No. też, nie? Ona taka ciemniejsza blondynka, jak na zdjęciach. To jeszcze nie taka głupia. Dobra. Taka dojrzała, nie? No, Nanek, idę do naszego tego autobusu celnego. Ja wlej se do autobusu. Co? Weź już mi tam... Ten mi tu mówi, że skrzynkę No, co a on otworzył. ją patrz, a on ją Dobra, wziął i podeszłem tym do łupana. heblem ją rozdupił, nie? Jak do mnie, ja pierdolę. Kurwa, ty. Śmieszna ta gierka trochę, nie? Ale chuj, tam jak wielu gracie, to jeszcze idzie, jeszcze taki klimat świąteczny zrobili, nie? Czekaj, kaj tu. Ja nie wiem, czy tego pobierania mam nie zastopować. Bo pokazuję 12 minut. Powiedz Edisonowi, że spoko, że można ją kupić, nie? Jak będzie z kim O, fuck, grać. wyskoczyłeś. O, to jest ci gra, Wyskocz. że mówię, ogólnie ludzie są. Tomek. kurde, mówię, my gramy... Ja, gramy Bożek z się tego. zapomniał. Dobra. Fuck. I zawsze znajduję ludzi do gry. Mhm. Bo... Oj, Nanek tam jest, i dobra. Czekaj, w jakie przyjemnie się miejsce do by mu tej tu chody, mogli kurde, tam Na wylądować? początku się pogubisz.
w sterowaniu, ale odpal sobie tak Audition, 2 przyciski kurwa na krzyż na początku, to kurwa będzie ci łatwo. No. Czekaj, tu nic nie ma. Tu może na ten. To tak się podszkolisz, to będziesz mógł trochę może z Lewin zagrać, może ci pierdol drugi raz nie spuści. Nie, powiem ci, że on potrafi grać, on No. potrafi bronić. Kurwa, jak on grał w chuj tego hokeja, to się nie No. dziwię, grał w realu i też normalnie grał na konsoli, nie? Także wiesz. To się jak wydaje, obronić ciężko gra, ale jak się Kurwa, tu nauczy już jeden obronę loto, grać, ja to już- pierdzielę. Nanek, powiedz sobie te gry z plusa, które Wczoraj wyszły gry? A co tam ciekawego wyszło? Tak, No, ten Batman, pełny sezon Batman, pasy. ten Deus Ex, Mankind Divide. Fajnie tam coś? A ten Deus Ex przeszedł całego, no ciekawy, fajny był. Kiedyś go na trójce miałem, ale później go nie przeszedłem go na trójce, tylko czasem na tej czwórce. Jeszcze teraz dodatek jakiś był, tego dodatka No, nie grałem. ale tutaj masz wszystko za free. Graficznie, no graficznie nawet fajnie wygląda. I polski jest, nie? Jest po polsku. Tomek, szukaj tu broni, bo już tam mam jakoś widzę. No. No ale jak to jest tak, dobry kucharz to wtedy jak dopiero go spróbuje. Nie? Ale co z czym? Marek. Nie mówię, to możesz tak, że dobre ciasto to dopiero jak go Ja. spróbujesz. Kurwa, jak go wejść mam tam. Tam oglądałem tego, u krągi chleba, tego Paranormal Activity, Tomek. Tomek, No. Kaś... I Aha, gierka jest tam tak gdzieś jest. zabugowana, że szkoda słów. Zabugowana? Tak, no 3 razy mu się drzwi zablokowały, nie mogę w ogóle z nich wiesz otworzyć. Muszę kurde grę wyłączać. Ja tutaj obiecałem tam taką, znaczy od rodziny tam synowi, że z nim tam takiego live'a zrobię na tego właśnie ten, na tą Tomek, chodź tu do na mnie, tą idziesz do Paranormal mnie. Activity. Lecę, Proszę, cały na- czas próbuję, wiesz? Na Tu jest początku broń, gierka chodź, się chodź, rozkręca, chodź tu, później, chodź. Trzeba latać, szukać, myśleć. Takie wiesz. Zobaczymy co oni tam. Tu jest broń, tu. Kurde, co na tym czasie, na czacie tak cicho. Żaden się nie odzywał, chorzy wszyscy. Klawiaturę spolono. Kiedyś tu za drzewkiem było Ja. audycję, no to- O. Kamil, coś ty je chory? Kurwa. Nie no, to napisałem, że ludzie są chorzy, kurde nie piszą. To napisałem, że są chory, nie? Aha. Aha. 6 minut jeszcze. Ojej, Tomek, tu pójdź. O, tam coś jest, tam Ja. już jest, lecę. Czemu tak wolno po tym No bo- błocie? Kurwa. No musi skokać. Boże, jak ja dawno w swoim grałem. Dobra, w końcu to podnieść. Jak się to przeładowuje? Maniaczek, witam cię. Kwadratem. Siemanko, siemanko. Co tam słychać, jak tam w nowym Jeszcze roku? tego. I Tomek, tak jeszcze gadałem, tak z Auditionem myślę, No. że będzie się około 26 już opłacić tego UFC, nie? Bo to nie wiem, czy to będzie 2 dni wcześniej pobierania, czy 3. Tomek, tu jest skrzynia, ja ci No, nią no. otworzę, bo ty nią zaś rozpierdolisz. Dobra. O kurwa, jaki karabinek. Dziękuję ziomuś. Teraz żarówka To jest jakaś, napój. kurwa, Otwórz czy se, coś. wejdź se na ten napój, najpierw trójkątem, a potem R1. Nie, R1 No to i jeszcze mi raz. Przynosi chyba. Można to? Zaznaczone? No i teraz Tak. tak jakbyś szylał na R2. I przytrzymaj. I teraz masz Aha, większe życie. dobra. Dobra. Teraz mapka i musimy biec do strefy. Ej, ta gierka jest podobna do tego Ja, Battle ja. Grunge, nie? Grunge. Tak. Ale już Bo tego, tutaj- już... O za fuck, niedługo o jako prawdopodobnie niespodzianka, na popatrz. wyjdzie. Druga skrzynka. No. A ja teraz cały tydzień teraz na kompie gram na nim, nie? O, Po będzie. 2 dniach, bo tak to w ogóle na komputerze nie umiałem grać klawiaturą. Po 2 dniach nauczyłem się dopiero zabijać kolesi, nie? To trzeba było No myszkę mocno. tego opada podłączyć pod kompa. Ja jakiś tak robiłem. Nie, bo no, pożyczyłem pada kumplowi, wiesz, bo tam z żoną sobie jakąś gierkę zaogarnęli. I dlatego w tym czasie Dobra. nie było, a była za 20 euro była ta gra. To mówię, kupuję. No i fajnie, podoba mi się fuj. To coś jak Ghost, ale z takim większym wypasem już.
Dobra, graficznie to może nie jest aż takie tam hakuje się cały czas, ona gdzieś tam przycina. Te Jakaś zmień se na kompa, broń, nie Tomek, wiadomo na broń. czego. Mhm. No, no. Ale zajebie ze snajperki, opie, to jest snajperka. Dobra, ale najpierw musimy zadupiać, rozumiesz, na ten. Ej, Ruda, ja tu łażę rudą, czaisz to? Widzisz to na Wiem o lewie? tym. No pierdolę, Wiem o tym. to był upadek, to był normalnie upadek, bo mi nikogo nie dali innego. Marcin pisze, co tam umie. Dobra, Umie 4 po leku, minuty kurde, jeszcze. zespołach z live'em, noworocznym, dzisiaj dopiero. Tak kurde czytam, zaspałem, tylko nie wiem czy zaspałeś z tym z robotą. Z czy live'em, z live'em. Czyli tutaj na tym kółku, jak masz ściany, jakieś podkłady, podesty i schody, to możesz je budować, jeżeli chcesz coś przejść, jeżeli masz pozbierane te drzewo, cegły i metal. A A plecak? tam w plecaku tam Co jak tam masz ten daje? chyba Aha. karabin, jakieś inne. O kurwa, tu już jest strefa. No kurwa. Chodź, bo się strefa zmniejsza. Janek, czekaj na mnie. Strefa nas goni, chodź. Chodź. Ja nie wiem, gdzie ty jest. Tu, no, biegnij, Tu, tak, dobra. biegniesz, prosto. I na L3 jak wciśniesz, to biegosz. I dowej, Tomek, bo kurde, strefa już masz za plecami. O, ja pierdzielę, ona nas dogoni i nas zabije. Kuźwa. Pokazywali jakiś miesiąc temu gameplay z Far Cry'a 5, Dowej, nie? Tomek. No. Teraz pokazali kolejny Nie. gameplay i już widać downgrade grafiki, kurde. Tak? Wciągnął Janek, jestem No to za tobą. biegnij, bo nas dogoni. O, w tym kierunku. Ja pierdzielę. Biegnij. Ale ona się No zmniejsza biegnij, jakiegoś momentu. biegnij. No biegnę, kurwa. Forest run. Ja pierdzielę. I Forest- życie ci ubywo. Go, Forest, go! No. Bo już jestem prawie... Nie wiem gdzie. Fuck. Jezus Maria. O bo. No, to myśmy w ogóle chujowo wylądowali. No bo Kamil Wtedy musi właśnie, przyjść, no. on tam lepiej tłumaczy i wyjaśnia. Dobra, biegniemy już. No mamy zaraz jest tu ten. strefa. Zaraz jesteśmy na miejscu. No. Ej, Kamil, no słyszałem cię z tym Far Cry'em, ale nie do końca, bo byłem skupiony. No mówię, że downgrade Dowej, Tomek, podobno już dowej. jest wielki. Tak? 15 minut będzie pobrać 700 mega, no chyba cię kurwa pierdolę zaraz. Ja pierdzielę. 700 mega, kurwa 15 minut jest popierdolone. Ty chłopie, kawał drogi, jeszcze się to teraz zmniejszyło. W ogóle. A ten Battleground jak będzie na playkę to kozak, nie? Bo to... Będzie, tylko oni na początku chcą załatwić tego, dajcie to, żeby gra wyszła w pełni. Dobra. Czekaj. to nawet Jak nie na kupuję, bo się touchpadzie zastanawiałem, naciśniesz, to mam może kompie. mapka kaj to ma być, wiesz? No właśnie, że kto wyczaił teraz, no. Dobra. No to mi się podoba, to jest złe. Tam jakiś frajer leci, brać go? Kurwa, ja ładuj w niego. O chuj. Kurwa Frajer mać, to ja pierdolę. Kto mnie... Nie. I teraz wszystkie nasze fanty pozbierają i zrobisz? chuj. I w dupę. Ja. Sprawiliście? No. Nie, no to jeszcze jest takie, wiesz... Pierwszy raz gramy, nie? Tutaj popatrz. Tu same rycerze biegają, No kurwa, hopie, no co tu, się dziwi. tu rozumiesz, tak jakbyś w Koda grał i na Spaja byś wpadł. Albo na Petera, albo na Quickpola, no i co? No. Peter to... Ręce do... Szkoda, Peter to WW Pain słabo wygrał. Ale go dam w BOC. A to było to co innego. Black Ops. Ludziska jestem, piszcie na czacie, co tam w nowym roku, halo. Kurde, 4 minuty już pokazuję. Włączcie i rozmawiajcie. Zaczynamy na neka, albo czekamy. Ile ty jeszcze mówisz, Kamil, masz? No podobno 4 minuty. No. Podobno. To czekamy na nek. Nie wiem, mogę chwilę zaczekać. A chodź, przećwiczymy jeszcze strategia. No, bo i tak pierdol dostaniemy, zanim on się odpali. Dobra. Oddaję okej. Znaczy... Powiem wam szczerze, że wpierw ten Battleground, ja tak sobie przez parę dni grałem na kompie, teraz to, a jak poznałem Nanka, to zobaczyłem tą grę i mówię, no przecież ten koleś
Co on robi? Kurwa za grę gra. To jest tak zjebane, Ja, że co on kur- robi? Ale teraz szczerze, nie, zwracam honor, bo mi się zaczyna to podobać, nie wiem dlaczego, ale... A szczególnie jak będziesz miał Że pierwsze tego miejsce. Tego bardziej grali. No. Te Audition tam coś pisze, albo mi zaś kurde Nightbot blokuje. Co ty, Nie odetrzymał wiem. konto na YouTubie? Tak, ma. No. Ma, bo mi subskrypcja O, jedna. weź. Kuropie, no. A co ty, to jeszcze modulatorem go zrobię, kurwa. Jakby coś pisał, to by tutaj na PW mi napisał, ale dobra. Mickey Mouse jest aktywny. Cornichon. Ja pamiętam, jak powiedziałem Cornichon, kurde. Korniszą. No wtedy ja ci kurwa dam Cornichon. Coś O, ładuje, nie? Patrio.pl widzę, że dołączył. To zaraz ja też będę. Siema. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Próbujemy przeżyć ją. Rona, już 11 osób. No jeszcze jak ktoś wpadnie, to będzie pięknie. Może ten rekord w tym nowym roku pięknie mi. Czekaj, dzwonię do żony. Żeby wlazła ja. No. Sylwia Boruda cię woła, no. No. Karol, dawaj tu na live'a do Nanka, kurwa, chociaż pozdrowienia, bo musimy zbierać to widzów. Dobra, minuta mi została na nek. Spoko, spoko. Ej, a gdzie jest moja żona? Śpi. A nie, poszła. Ona, aha, jeszcze. Ona jogę robi, także to chłopie, to nie dotrzesz do niej. To pewnie powinien ci pomóc, Tomek. Jak zjedę do domu, to sobie to obczaję. No ja tam wymieniłem sobie, tam kupiłem tego Battlefielda. Okej, jestem. Nanek. No mówię, mi została minuta raptem. Niecała. No. Tam. Kurwa, coś tak szybko wyjebał tam na zadek. Tylko odpalę Facebooka. Dobra. Kurwa, jak 10 oni sekund. to robią? To nie ruszył chyba. Nie, tam gdzie, tam, dobra. Dobra. Czekaj, no ta mapka, Kamil, jak się to zaznaczało, jakbyś mi powiedział? Aha, Aha, tu zaznaczają. X się skryło. R2 się Czekaj. zaznaczał chyba. Dobra, to Tomek... Czekaj, nie. Lecimy dalej. no. Na tym niebieskim. Nie, czekaj, Dobra, czekaj. odpalam gierkę. Poczekaj. Aha. Aplikacje gry, gdzie to jest? Rozpocznij. Tu na czerwonym, wiesz? Czekaj. I teraz Aha. wyskoczymy. Dobra. Kaj te czerwone, o. Nanek, NW. Lecę. O, 12 osób, ja pierdzielę. Patrio, nie wiem czy Rzek się witał już, witam. Ja tam zaznaczył, o tu jest jakiś budynek. To tu sobie zaznaczymy. Już chyba dalej lecieć nie mogę. Toż pójdź sam. Tu do góry. Oni... Mogę się podnieść? Do góry jeszcze nie? Nie, ale tu za mną leć. Czy żeś już upadł na zol? No prawie że no, O, no dobra. o, to ciul. Dobra. Leża. Dobra, szukaj broni. Ej, to ja będę szedł. Szukaj broni. Jest, dobra, ja lecę dołem do góry tam, do ciebie. Szukaj broni. A ty tam bądź w tym domku, ja. Ej, można tą ciężarówką jeździć? Nie, właśnie. Chciałbyś. No to jednak nie jest jak Battlefield, no. Czekaj. No nie ma tu nic, co za ciupy. Patry, jak tam? Co tam w nowym roku? Ja, ten czeski spiryt działa mi na pamięć. Kijów. O Boże. Beton. Halo. O, Siema, witam. siema. Nie, to po prostu beton to z tego, z dyktafonu odpala, to witam, naprawdę. Myślisz?
No co tam rzecz, to jest przychopy, to ty nie wiesz o tym. Te memy, wszystko ty jego bot pisze po prostu na grupie i tyle. Czekaj, dobra, ja już coś tu... Fuck, nie mam... Ja pierdzielę. Dobra, i Mhm. dupcza stąd. Ej, Romeo, my we dwóch ino Dobra, ja zostali. już- Może jakoś ja- broń albo coś? A, znalazłem to jeszcze raz. Ale Dobra, ja małego już tam. jakby co jestem gotowy prawie. Dobra. Dobrze. Macie miejsce? Ja? A będziesz z nami grał, ja? No fuck. No. No to dobra. To mamy czwórkę. Tomek, jakbyś jakoś broń No to- widział, to chętnie przygarnę. No. Kuźwa mać. Ty Ja. tutaj jesteś, no. Dobra. Nie strzelaj, bo mnie zabijesz. Spokojnie, no. Czekaj, kaj by tu lecieć? Może tu będziemy lecieli. Popatrz na tą mapę. Ty trzeba się Dobra, lepiej pan- odsunąć, bo zaś Panowie, będzie możecie, strefa. możecie ginąć. Ja nie mam No pistołu. dobra. Nanek cię załatwi, co? Nie, czekaj. Nadek Ile się osób wysadzi. O. Ja ci powiem, kampania nawet jest fajna, nie ma zło. Ja tyle Tylko, to żeby oni mają tego, zmodyfikować te zadania, bo tam jest tego powtarzalność dużo. No, ale tyś... A co chodzi w tej Kurwa, hopie, tam jest dopiero zabawa. Ja. Tak? Tomek, kampanii masz typu. pistolet włączony? Tu jest chaty, tu są chaty, chodź. No ja, ale w tych To są chatach chaty. może już ktoś być. Jeszcze nikogo nie ma. Jakieś fale są coś takiego? Ja, No. ale tam siedzi. Tam budujesz tego, później się Chyba ja wymienisz. żyłem. Nie będę cię kłamał, ziomuś, ale tak mi się wydaje. Chodź tu do środka na nóż. Zawieraj drzwi, Obejść. tu ktoś był. Czekaj, ja betona zaproszę może, co? Bo to jednak to już... Ty, zawieraj drzwi. Kurwa, na domy. Zamykaj te kurwa Ja- drzwi. Tu już byli. O, czekaj. Fuck, jak on tu kurwa wlazł? Ja pierdolę. No ej, jak on sam wlazł? Trzeba rozjebać chyba, nie? Nie rozwalej! Ach, su. Tomek, pierdolę. wszystko ino by rozdupiał te. Ja. Szukaj broni. Biegnie jakiś frajer. Ty, tam biegnie, koło Kadilaka. Ja, ale chodź, idziemy dalej szukać broni. Dobra, panowie, zabijajcie się pod betonem, czekam już na was. Poczekaj. No, teraz Gromę. tak dostajemy jeszcze. Teraz to się już nie bój, Kamil. To już są 2 sekundy życia, jak tylko wyjdziemy z chaty, to zaraz tak się pierdol od razu. Godaj za siebie. Marek, W Gdzie domku jesteś? w tym drugim. Ceglanym. obok. Aha. Dobra. W kościółku. Te idzie tu kucać czy nie? Szło chyba, nie? Szło chyba. R3. A nie, Nie kółkiem. Nie kółkiem, tym, R3 chyba, no. Ja mam R. A mi pierdolę to, że to stawiamy. Mhm. Tutaj nic nie ma na nektychach. Szukaj, bo ja już na przykład skrzynka znalazł. No, właśnie widzę, jak żłepie, kurwa, pod ścianką, ty. Dobra. Może jakiś karabin czy nie może? Mam tylko To czekaj. pistolet mały. Na plecach bych musiał. To się Na wystarczy. plecach bych musiał upuść. Tomek, bier go. O, M16, dobra. Dobra. Możesz z amunicją, ja? Dankę, Dobra. ja, O fuck. ja. O fuck. Nie, to ja byłem. A tu jeszcze jest jeden. Ty, tam jeszcze jakiś kałach leży. On też taki sam. Dobra. Widzisz. Tam też Kaj. coś leży. Czytałeś, że kurde dodadzą opcję tego, ogrzewania się przy ognisku, która ci tego widziałem. leczy. Kurwa. Ty, to dawaj gdzieś No. dalej jeszcze, patrzmy na strefę. Jesteśmy Za na chwilę, rozgrzewce. za chwilę wymyślę, że koleś chyba z lodami będzie jeździł, nie? Choć tak w tą stronę byśmy musieli iść, co? Danek? Kiedyś poszło. Do góry, pójdź zaś samą karabinek. No, Tu jest jeden do ciebie. Jest jeden lepszy wziął. dankę. Kaś ty tam No to lotosz. Tam wiesz, ważne, że amunicja. Tam do góry idź. No tu tutaj do idź, góry tu. lecieć. Czekaj, bo tu ich amunicja Idź nie tam do ma. góry, tam może jeden taki piw-paw. Dobra.
To mamy. Oni się jakaś pierony sam strzelają. Karnet bojowy. A, lecę, kupuję. Fajne stroje się dostaje, kurde, ale nie będę pytał. Ile to jest? 950 dolców, ile to jest? To ja potem wejdę do sklepu, przelecę na 8 PayPala i... 8 funtów. Czekaj. Tam ktoś strzela. Ja, no to się czas chować. O, to tutaj też kampimy, jo? Mhm. Obejrzyj. Zaś karabin. Dobra, Beton, chodź gramy razem najwyżej. Jak oni, czekaj, kurde, Ruda. tego... Wejdź sobie, bo No tam tak, jeszcze jeden faktycznie, karabin nawet jest. wyjdziemy od razu. To wy poczekajcie na nas. No dobra. No dobra. Będzie szybciej. A to mi teraz wyrzuciło coś. Jak wziąłem ten, to chyba nie chcę. Bo tamten jest lepszy nanek. To ty strzelasz? Beton, dawaj, kupuj Angela. Będziesz Nie, grał, nie. kurde, z nami. No nie. Jeszcze w tej chacie Wirtualne jesteś? kluby, takie Ja. pseudo, będziesz grał, kurde, tego w hotelu. Jakby nie było DA, to bym kupił. Czekaj, tu trzeba po... Kurde, Ja spoko dobrze się gra. robili. O ty chuju. Petera właśnie też musimy namówić na któryś weekend, by zagrał z nami z tym Auditionem. Oh, Ej, tu są, Tomek. pokoja. No. Dobra, już jeden siedzi. Idź do innego okna. Dobra. No w tym oknie nic nie widzę. Czekaj, jeden jest na dachu. O kurwa. Piękny Mikołaj. Gdzie by to lecimy? Czyli gdzie była mapa? W touchpadzie. A, dobra, to też padłem. Ciul, Tomek, coś ty zrobił. Chodź tu, chodź tu, czołgaj się do mnie, szybko. Szybko, bo cię zabiję, szybko. Bo już tu wlecą. Idę. Dobra, to możemy polecieć na to czerwone. Czekaj, nie ruszaj Ale się. wyskoczyłeś już, kurwa. Dobra, leć Biega. na to czerwone. Nanek, uważaj, strzelaj Nanek. Nanek, strzelaj. Kurwa mać. No widzisz. Patrz, padli, no, kurwa. A wyście zaczęli? Mówię ci. No, No. dobra, to wyjdziemy, to poczekać, nie problem. nie? pierdolę. O, dobrze, że u was takiego nie ma. Kurwa, zaś fajną broń pozbierano, zaśmy padli. Chodź, wychodzimy. Dobra, to wychodzimy. Opój rozgrywkę. I co, dołączycie do mnie, czy my do was? Nie, do ciebie dołączymy. Czekaj. Gdzie jest to? Gdzie jest to? No, znaczy to jest nie. Romeo. To Tomka dołączy do Danka. A dobra, Danka. Tak, to jednego dopiję. Dobra, czekam kijów na ciebie. O, wszyscy ja. Dobra. Kija spoko, Dobra. bo tutaj gramy teraz, ale na pewno powiedz kiedy i jest okej. Dobra. A co To co? tam siwego powiedz? A Siwy teraz też ma urlop cały czas, tylko na chacie w sumie śpi. Coś tam w koda gra. Radziu, siemanko, witam cię, jak tam zdrówko? Co, dajemy, Ja. zaczynamy. Aha, Czekamy to na nie, ciebie. No dobra. Dobra, spoko. Idę. Wczesny dostęp. Siema, radio. Nanek już 11, Ja, ale nie przebiję tego, wiesz, dzisiaj tego nie przebiję. Ale to jest jakiś kałak. No co weź. No szkoda, że to nie zostaje potem. Kurde, ja dawno w to grałem. Tak. Dobra. No lecimy? dawaj. Ty tam wyznacz Kaj. Oznaczyłem. Ty nacisk na niebieski. Na co, Oznaczyłem. na czerwono?
Na to Na fioletowe, fioletowe, co? no dobra. No dobra. To godej kiedy w którym miejscu. Czekaj. To tylko przy tym fioletowym nacisnąć X, nie? To wszystko, nie? Nie. Dobra, już możemy skakać. Wskakujcie. Patrzyłem. U góry masz tego, nie? Kompas, jakbyś wiedział to. No. I leć na to fioletowe. Okej. Już tam koleś leci już. Dwóch leci. Dobra, lądujemy na ten domek tutaj. Pode mną. Na ten tu kurwa śmieszny. Mhm. Tylko beton... Chałupy nie rozpierdalaj, no dobra, za późno. Nie, skrzynia gdzieś to jest beton, wiesz? Gówno, jakiś pistolet, to nikt nie Jakaś kurwa mnie załatwiła, myślałem, że to ty Ruda. Jaki wał. Ja pierdolę. Czemu Ja chyba w chujowym miejscu wylądowałem. No chyba tak. Ale reanimacji już się nie da. Nie. Jak cię zabiją, no to ładnie. To się orientacyjnie pogubiłem. Wiesz amunicję do pistoletu? Oddaj mi amunicję do pistoletu. To zwykłego. Siema, Redzu. To mało. Kamil, No co? rzuć mi amunicję do pistoletu, tego małego. Poczekaj, kurwa, na razie piję tego producenta. Zaraz ci dam. Ani się nie spytał, czy chce to może otworzyć, wziąć. Chodź. Chodź tu. Kijów. A ty muszę teraz czekać, aż was Ja? zajebią. Mhm. Ale możesz nasz. Może nas obserwować, nie? Możesz nas... Obserwować. No. No, miło. Dobra, idziemy do przodu. Tomek. chodźcie. A nie, w strefie Radził jesteśmy, cię, Wito. dobra. Tak. Czekaj. No widziałem, no mówiłem, pozdrawiałem już też. Nawzajem, dzięki. Może nie słyszał. Chyba tam gościu jest na tym O. temacie, tam No właśnie, dwóch ich chyba jest. widzę, poczekaj, tam był koleś. Przede mną. NE60. O, widzę go. Gdzieś go widział. Jak wy jesteście? Co wy to robicie? No ty to do sobie kolesia? zbudować możesz? Jak masz drzewo, to zabudujesz takie tenta. Podejścia. Budują. A to ty beton chyba, nie? Dobra, No. oni do nas budują. Chodź beton. Tylko że ja tylko snajperkę, więc ja dużo nie... No gdzieś lewo Nie strzela zdziała. w tej choinki. Kurwa! Ciulu! Czekaj, ale zaraz ci pomogę. O, ty Jest w oknie. oknie, Nie. jest tam w oknie. Jeb mnie, kurwa. Kurde, to ty do mnie strzelasz, rozumiesz jak tam oni są. O, a ten to teraz popisuwa zrobi na pewno, na bank. Czekaj, leci pod Nie, tobą, ten pod mały tobą będzie. pistolecikiem tu Pod tobą. przejebane. Uważaj, na dole. Kijów. Z drugiej strony. Tam. No kurwa, w drug... No, Aha, Ale tam no jeszcze dwóch jeden tam był. leciało. A, w dupa ci... strzała dostałem. Dobra, leży. O lol. Poczekaj, Kijów. Może bo to jest kolega, no. Jak go ściągnął. Wiem, że miał kolegę. Gdzieś wbił, Ty, tu jest znowu przed- przy siatce jest. Przy siatce jest. I tam na rogu też. Idź tam, może cię dźwignie, idź tam do niego. Idzie do ciebie, idzie do ciebie. Kurwa, zeza mam, poczekaj. Idzie tu na siatkę do ciebie. Idzie i uważaj na siatce. Plecy, Jest. plecy. Za tobą, za tobą. I drugi. No to ty jesteś Ruda, aha. On Co ja wychodzi. pierdolę. Ładuj w niego, ładuj.
I wpierdol. Kurwa, beton robię to. No co jest? Bo on zbroja ma, rozumiesz, rycerską. A, jakiś pedał. A w tarczą. Dobra. Cześć życie do Mhm. To już starczy? A, czekaj, to do lobby, dobra. No, to już koniec. Ja wam powiem. No to my się popisali. No to pierwszy, bo to pierwszy zawsze taki zły. Ale co ja mogę snajperką zrobić? Powiedz ty mi. Nie wiem, trzeba było nią rzucić. Trzeba było nią... Się połóż. No, trzeba było nią rzucić mu pod nogi i uciekać. A wiem, Tomek, mam się kurwa powiesić, nie musisz mówić. No. Nie chciałem tego robić teraz tutaj na tak open, oficjalnie. No ale i patrz, wiesz co możesz zrobić, a się pyta. A się pytasz, ej. Tomek, dawaj gotowość. Już zaczynamy. O. Teraz to za szybko poszło, ja cię Ruda zgubiłem w jednym momencie i nie wiedziałem gdzie jesteś. I myślałem, że ja z wami jestem w budynku, a to inne frajery, no i tak skoczyłem. na No, karierę, też nie? kiedyś miałem. Bo w ogóle, no, dobra, no nie będę narzekał, no, dojebałem. Dobra. Po grze się powieszę sam, w pizdu. Dojebam. Gdzieś szalecie, gdzie jest dużo domków. Nie wiem, tomaty tam. Raz właśnie tak miałem, tak ty Tomek miałeś, tylko że koleś biegał ze mną, też nie skapnął, że kurwa to nie tylko kolega, nie? Aha, no. Tak w oboje biegaliśmy ciągle, nie? Bo wy też teraz, patrząc to praktycznie, no, razem zaczynamy i tak, kurwa, podzieleni jesteśmy dalej, nie? Tak, Nanek czy Kijów to tam na tyle są. Wiesz, musimy dobrze wylądować, nie? No. Przede wszystkim dobrze wylądować i... Na końcu się... Ja mam jakiegoś Herkulesa, zaraz to będę pruł. Dobra, daj Kijów gdzieś na tego lądowanie. Czyli? Dawaj, kolor? Czerwony. Aha, tam, o ciulu. Dobra, jest na daleko. Będzie. Dobra, to przy... Które? A nie, dobrze, Strefa? dolecimy, spokojnie. Anglicy grać skoczyli. Dobra. Jankys, o, witam cię, witam. Pozdrawiamy, skaczemy, witamy i dawajcie. o zdrowie pytamy. Ty. Dobra. Dobra, tylko trochę dajcie prawa nalog do góry, nie? To wtedy dalej polecicie, nie? Jak się klika cały czas X-a, on będzie leciał przez cały czas. Nie, to będę lecił. Na czerwony, nie? Ja to na sam koniec, a to na ostatni dzień. Tam pedały też lecą, wiesz? To czyli lepiej naciskać gałką, żeby schodził w dół, czy lepiej trzymać się powietrza? No jak to jest blisko, to w dół. Bo i tak sam. No wiesz, nie do końca, żebyś No, żeby zaraz nie spadł wylądował, od razu. Lecicie ze mną, czy kurde, czy ja sam Ja lecę? lecę za tobą. Nie wiem gdzie jest Nanek, nie Ja widzę. nad wami. Dobra, Kijowa widzę. Nad nami, To aha. znowu poleciało. Kijów. Ale ja to tak. On mi już maszynka czego się... mówisz? Siemanko, konsolowiec, siemanko. Dobra, nie mam wpływu przynajmniej. Z kolesiem się bije. Kijów, idź mu pomóc. Dobra, leży. Ruda. Bo ja wiedziałem, że se Ruda poradzisz, także mówię, wyjebano. Tak, zostało mi proszę ciebie 40 HP, nie? Oj, skrzynię mam, zajebiście. Co, jak dobra. na ciebie to za dużo. Uwaga, tam jeden gościu leci. O kurwa, ciu. Kurwa, wyjebał mi. Ej, ale my opuszczamy strefę teraz, to bez sensu, nie? Czemu? Panowie? Kurwa, Nie, to już to wszędzie wiesz, co byli. O wy kurwiorze szpetne. To co? Nanek tam jest, a gdzie jest Ruda? Leży? Dacie jeszcze się zreanimować, Ruda? Halo? Halo? Co? No i wleciał i od razu dostałem strzał. To gówno ty. Da się jeszcze was reanimować, czy nie? Nie, był w martwy. Jeszcze wyszedłem przez przypadek. Co za gówno ty. Mhm. Ale jednego ubiłem Nie, już. tutaj jest.
Jakby nie było, trzeba trochę spokojniej, nie? Bo to... Nanet tam kolesia kurde monitoruje. A Tomek czeka kurwa aż... No, chuj, bohater wie. Ostatniej akcji. Ciul! No. To tak, ale to było wszystko tak... A to co, mnie wiesz, zastrzelił, a czy co, no, kurwa? tak wyszło. Nie. A dobra, polecą. Siemanko, masakra, siemanko, witam cię. Żek się wystraszył. No, polecam. No fajnie mi się teraz strzelało, lepiej trochę. fajnie. Tak wpierdolę No. no. A Jankes, masz tą gierkę też? Ale tylko mam, 4 osoby jest Tomek. No, Aha, to się nie da więcej? Aha. nie. Aha. Trochę głupio, no. Lanek. No chujowo, bo powinno być, jak jest 100, to powinno być tyle, ile ten, to grupy większe by się robiły po prostu, No. nie? No ale to chyba tak się nie da, ale tak się nie da na jeden serwer dobić, nie? Także... No tak. To z tego, że możemy sobie porobić kurwa 4 dwójki kurwa. Konsolowiec i też mi się tak wydaje, że w pułapka musiał wpaść, bo kurde to było niemożliwe. Jak nas się robi więcej, to możemy iść na GTS-a. GT Sport możemy iść. Gran Turismo. No, też możemy iść. Mówię tak jeszcze godzinę, no pół godziny program później to robię imprezę i za 1000 ja gram. No. Czy Audition w ogóle pracuje, czy on tylko w hokeja gra? No kurwa, go w ogóle Nie, on widać. pracuje do wysługi, nie? On go wytrzedzie z konsoli i później siedzi, tak siedzimy do 2 w nocy. Pierdziele. Nie, jest, już się pojawia na net. No. Wszędzie lecimy. A no to czerwone, dobra. Trzeba skakać, Dobra, skaczesz no. Nanek, skaczesz? Już? Ja pierdzielę, coś mi wywaliło wszystko. Kurna. Nie. A jest, Jesteś. działa. Teraz działa, ale- Jesteś. No jesteś, no. Ale przerwa może była lekka, no to... Nie No. szkodzi. Wszyscy są na tym. Kaj wylecicie? Aha, tam, na N, na... Na farmę. Na czerwono, na czerwono. Ja uważam, że to lepiej... Ty Kamil, No. ty robisz tam w tym salonie jakimś tam telefonów, czy co? Nie, ja w salonie nie robię. Ja robię ogólnie w tym biurze. Na pomocy technicznej. A, No co, Orange cię oszukało, tak? Pador zrywo Nie. streama co jakiś czas, no właśnie zauważyłeś. Pierdzielony, rozumiesz? Mam karabin? Pierdzielony ten Rest of Stream, czy jak się to nazywa, ta stronka. Wywalo mi, rozumiesz, normalnie internet i... Teraz, a czemu ja teraz... Tylko informatyczne skrzynki. Przynajmniej na środku. Choince. Kurwa... Gdzie jest kijów? Tu jest. Ale mam kurwa shotguna. W tych metalowych są jeszcze. Dobra. Ej, Chodźmy leci, tego. plecy. No dobra, jeszcze nie, tak blisko, ale leci. kurwa. Za wami Kamil jest. Dobra, tylko żebyśmy się, wiesz... Spotkali, to trzeba się zatrzymać gdzieś w jakimś tym, bo będzie zajść szukali. Kurde... Swędzi. Kawieście są. Kamil, blisko ciebie plecy masz. Pierwszy. Ruda. No, kierunek podaj mi na mapę, jak masz. Okay. Ruda. Tak, słuchaj, komentarz mi przyszedł, także... Także masakra wiem. Kawieście są chłopcy. Kiju, Ale do kogo szybko. ty jebiesz? Kierunek. Ej, leci tam, Romeo, uważaj. 130. No. Widzę. Za kamieniem, Ładuj za do kamieniem. niego. O, ciulu. O, to- prawie. Kurwa, 4 mnie jebali. 4.
Meo, zgasiłeś ich tam? Kaś ty jest, Kamil. O kur... No leżę. O 4 mi. Stoj! Ciulu. Dobra, mamy ich, Mamy mamy ich. chuj. Dobra, Kamil? już się podnoszę. No nie, Kurwa, mamy. jak tego chuja też dojebałem tutaj. Kurwa, dobrze, bo. A jak Mieli nie apteczkę albo coś? Tak, mieli, ale nie wiem gdzie co się wyciąga. No. Tak No, rzucić, to kurwa. Napój, weź se napój. Nie mam drzewo tylko i magazyn. Jest apteczka mam, czekaj, rzucam. Kwadrat. Jest? Podaj Kamilowi, bo ma mało życia. Masz ją? Czekaj, nie mam. Kamil? Nie Czekaj mam. jeszcze raz. Dobra, czekaj. I co to ją, jak ją wyrzucić? Kwadrat albo trójkąt. Podziel, dobra, Okej. opuść. Dobra, Masz. dobra, się leczę. No. Posunięcie mnie. Ty, ten shotgun to dobry jak z bliska, Ja, tak, to jest chuj, dupa. ale... Tak, tak, tak. Ale kurwa ich... Dobra, Dojebaliśmy. możemy iść. Czyli strefę gdzie No, mamy? dobra, Dobra, w idziemy, środku, do krzaka, kurde, operacja krzak. A to nas będzie widać, nie? Nie, co ty. Ale ty wiesz, jakby właśnie jeszcze tymi tego, ciężarówkami można było jeździć, to kurwa bym chyba nic kurwa bo ruszył. do krzaków się oddać, tylko Tomek innego szukaj, innego krzaka. Tak, chuju, teraz innego, jak żeście kurwa wjebalo. Gra właśnie tego Pugba, nie? I ty wiesz, że się wjebałem do krzaka i ludzi chuja zrobiłem? Ani mnie nie wkurwiaj, że teraz do tego krzaka Ja. się zrobisz. Jak się kucało? Ja pierdolę. R3. R3. Dobra, przypał już mam. Kurwa, Dobra, ciulaty ja krzoczek. pierdolę. A Zbierajcie może sobie. może się do Zbierajcie ciężarówki Akurat wsunął. dupiaty. O, widziałeś jak fajnie? Mam miejsce na Kurwa, dwóch. schowajcie się tam beton, Kił, kurwa, i... Chodź tu. Kijów, ja No to nie. w ciężarówce możesz być. Ciekawe, kaj się ta strefa Zbieram zamknie. rzeczy na razie. A gdzie on jest? Schował się? Nie, ja sobie zbieram rzeczy. Spoko konsolowy, dodaj. To jak coś, to se popykamy razem. Zbieram. Kijów, chowaj się, a nie tam. To co to za broń? Też musi być jakaś dobra, 8-9. Maksimum amunicji. Zbieram się. Dobra, strefa idzie w naszym kierunku. Także dobrze, ja. To i tak nikogo nie będzie u góry, bo jesteśmy na samej górze, to nikogo nie będzie. No ale wszyscy tu przyjdą. Zbieracie sobie. Tu nie. M15, kijów na nek. Dobra. Ruda jesteś tam siedzi, no. Ty siedzą i czekają na święta. Chyba Wielkanoc. Jeszcze byśmy tam zdążyli normalnie wejść do tej chaty przez ten czas, bez kitu, nie? Do tego kościoła. Ale po co, jak idzie poczekać na nich wszystkich? No. No, Tomek, musisz cierpliwości No, tam. Tyle. poczekamy aż się wybiją. Nie ma tego. Zostanie, rozumiesz, dwóch, to my wskroczymy. Ja tu las wycinam. Ten zaś się w drwala bawi. A za chwilę dostanie heada i będzie miał Ja. tyle po zabawie. A nie, od kogo? Tu nikogo nie ma, kurwa. No mówię właśnie, więc nie wiem po co się chowacie. Kijów tam sobie biega drzewa. Tak, walnie, strefa jak zaraz wyjebie, nie? Pewnie. Przecież. Jeszcze dużo. O kurwa, granat! A dymny poleciał w moim kierunku. To ja. To ty rzuciłeś? Pierdolę. Ty pojebie, kurwa. chory, ja. A ten już posrany tam. Nie, bo myślałem, że mi się w granat naleci, a ty kurwa, później pomyślał, jakiś pedał siedzi w krzaku. No to już byli. O kurwa, nie chuja, dawaj Ej, tego. w jakim kierunku strefa pójdzie? Pewnie naszym się zmniejszy. Nie. O kurwa. O, idealnie, idealnie. Dobra, przechodzimy. Idziemy do przodu.
Siedzimy Okej. tu. Czekamy, bo będą pewnie szli za nami. Z tomatu tam będą szli. Czekamy na nich. Ej, trzeba się w strefę wbić, nie? Ej, dobra, ja się zbuduję w stodole, kurwa, i pierdolę to. Poczekaj. Ruda. Mhm. Nie tu wejdź, Kurwa, czekaj, bo oni sterowanie pozmieniali. Chodź beton. Kurwa, mi się sterowanie pieroli teraz. Teraz namieszane, ja już nie wiem gdzie... Dobra. Okej. Ten tu, kurwa, No spuścił. kurwa. Ej, dlaczego się podpadam po ziemię? Patrzę, zbudowałem. Ej, no No. kurwa, to się zgliczowało. Ej, dobra, bo chciałem, beton, weź i zabuduj tu ścianę. Ja teraz nie mogę wejść na górę. Dobra, Dawaj. chodź Tomek, tędy wejdziesz. No. Czekaj, zbudujcie mu schody. Weź tutaj beton zabuduj, tutaj. Czekaj, Tą czekaj, ścianę czekaj, postaw. idę. A nie, tutaj mogę wejść. O, to O kurwa, ładują. Dobra, idę góra. A tutaj już nie przejdę, dobra, chuja mi to dało. Ej, otwórz mi! budują. Otwórz mi to! Jeb, ej, ładuję do Czekaj, mnie! ładują. A, Wchodź. Dobra. Dobra, ej, jebać którędy to. samki? Wejdź, no przesuń się. No przesuń się. Oni się budują tam, widzisz? Przesuń się albo posuń się, jak wolisz być. Więcej, kurwa. Ej, Kto się Nanek, buduje? widzę cię, gdzie oni się budują, Tam. 105. 105. Z snajperkami tam jest 2. Nie, 4 ich jest. A ty stodole tam? Bo się nie wychylajcie się, żeby nie widzieli. Biegnie tu gościu. 105? S105? Tak. Która godzina? Dobra, bo sobie go muszę czasu pilnować. Chuja, nie widzę go. Za ciężarówką są tam, gdzie się chowaliśmy. Odbiega gościu. Dobra, nie ruszę się i to. Kurwa, ej! Weszli? Ciul zabił mnie, no ja pierdolę, nie idzie powiedzieć, że ktoś do tej stodoły wchodzi. Kurwa mać. No mówiłem, że są. Tiu. Siemka, Wiwer. Ja pierdzielę. Gdzie leżysz? A, już jest dawno zabity, kuźwa. No tak, jak ty po na co dzień stodoł, to skąd my to widzieć? Czy ktoś tam wszedł? Kuźwa mać. Dobra, na 105 jesteście wy, teraz w mojej pozycji. Oni są za ciężarówką tam. Ten gościu do snajperką jest chyba. Jest jeden. Nie wychylaj się za bardzo, będzie to widać. Nie. Co wchodzi beton? Czy to Tomek? To ja. Chowajcie. A tych dwóch żeście z tamtej stodole wyjebali, czy nie? Lewe skrzydło. Cio? To ja strzelam. Tam jest gościu tam jest. Aha. Jest u mnie jest. SS to Sowesia, na tych schodach był beton. Co zrobiłeś? W stodole? No tam, gdzie No tutaj byliście. u nas na wprost. Te schody, gdzieś tam przeszedł, uciekł chyba Po górze chodzi. z strefy. Obok ciebie! Tomek. Poczekajcie, bo się tłuką. Jest. Lewa. Wychodzę. Tomek, nie wychodź. Musimy powoli wyjść, bo strefa się kończy. Dobra, niech oni się wyjebią. Zajebał mnie. Sadź do środka. Chujowina jebana. Jeszcze ci. Stary. To idź tam, Tomek, do tego, nie? Kamień cię dźwignie. Nie mnie dojebał. Dojebał mnie. Leżę tak jak ty. Dymny ci rzucił i chuj. Jakbym wyszedł ruda, to byłoby dobrze, ale zostałem. Cio. Idzie?
Ładuj w niego. Borę beton. Jest, lewa. Kiu, nie, to była ruda? No, no. Odsuń się. Ej, chodźcie, Spierdalam ja to zrobię beton. Beton spierdalamy. Co tu? Spierdalaj Strefa. beton, ja uciekłem już. Beton nie odpuści, musi coś pozbierać. Beton spierdalaj, kurwa, mówię ci. Mamy go. Dobrze. Ale to Strefy już jest ten beton. Wiesz co? Patrz jak mu tu będzie skakował. Granat. Kurwa, zajebej go. Bardzo ładnie. Pięknie. Dobra, uciekaj, beton. Ale fakt jak chuj. Beton, boże się... Bier eliksir i spierdalaj. Jak Wydupiaj dalej- stamtąd. Młodość. Sok z gumijaków, wiesz. Bier ten soczek z gumijagąd i zdupiej. Idź tam do krzoków. Idź, pistolet i spieprzej. Kamil już w Biegną. krzokach. Już, patrz. No i dupa. Kurwa, Ten masz. sam frajer mnie zaciął. Taka Biegnij, kurwa, dojdziesz do bardzo. tego Kamila. Ty, jeszcze masz Za ten, kurwa no. dojdzie. Kamil, uczaskaj go Idź do tam. tego stracha, idź do tego stracha na wróble, zapytaj się. Idzie do ciebie. Kamil, wrać, spierdalaj nazad do tych krzoków, kurwa. Zajebie cię, godem ci. Ale żeście mnie wyruchali, ja pierdolę. Cicho siedź, kurwa. Tak mnie wyruchali, świnie jedne. Mam kurwa szansę na wygranie dzieciństwa, Mhm. kurwa. A ile zostało frajer? 12. Snajper. Bije do środka szybko. Granat tam miałeś. Ale Granat dyskotekowy. Będzie Ta chujowo. bomba. Rzuć go, jak on wygląda. Będzie chujowo. Może chociaż Rzuć go. kucnij se. Gdzieś tam daleko, rzuć go gdzieś Kamil, ja daleko. bym se kucnął normalnie, przekampi trochę. Jest tam u góry. Nie wiem ile to jest. Za drzewem, centralnie przed tą. Widzisz, przy tym dużym drzewie są dwóch jest. Naprzeciwko słupka. Ja na pewno Dwóch tam jest. trafisz. O, jeden poszedł na lewo. Na lewo poszedł jeden, to czyli dwóch jest. No. Weź skoczył się utop, kurwa. Weź się kurwa powiedz. Czekaj, ty lecisz, czemu nie lecisz do strefy? Idę naokoło, przez wodę nie będę płynął, kurwa, ten debil, nie? O kurwa! No, jak debil. Dawaj do szopki, kurwa. Dostaję Lewa. Lewa, Kamil, lewa. Nie no, lewa, co wyjebał. Tam są na wyspie są. Nie wiem. Ja. Czekaj, niebieski czy zielony był lepszy? Nie wiesz. Aha, jak tym granatem rzucisz tego przeciwnika, to on zaczyna tańczyć, a? No. A co Nie myślałem? wiem. Kurwa mać, opie. Aj, był. A, pierdolę. Wy to umiecie grać. A 7 było. Nie no dobra, damy radę teraz. Słuchaj, to jest pierwszy raz grane. Dla mnie to pierwszy raz w życiu tą grę gram. To co, i tak dobrze dajemy radę. chłopaki. Dobra, ja na razie odpuszczę, to sobie chwilę przerwę zrobić. Spoko. To Jankes może wbić może, nie? Ta, niech nagrywuje. Jankes jesteś? Ale ja tu gram na razie, to grać. Aha, no dobra. No to dawaj na myśl, kurwa. Kijów też jesteś jeszcze, nie? Czy też idziesz? O ja pierdzielę. To czekaj, ja dobiję do was. Dobra, No. poczekamy na imprezę. Dobra. Wracamy, Jella odpalę powoli. A o który masz ruda mecz? No to nie, to wiesz, przyjdzie audition, to będziemy grali więc 4 godziny. To co, zaczynamy? Trójkę. No. Okej, są wszyscy? Jankes tam. Co tam gracie? Sezony? Co? Sezony gracie?
Nie, gramy jakby te wirtualne kluby, wiesz, tylko że tego. Aha. Tylko że we dwójkę dobijamy i randomy dobijają, nie? Idziemy we dwóch kurwa na obronę i reszta idzie na atak albo bramkarz idzie, to wiesz, zajebiście. Jak jest? Gramy w FIFA? Później? Nie chcę mi się w FIFA grać, kurwa. 18 nie mam, nie kupuję. Jak tak grać? A, konsolowy źle nam nie poszło, kurde, nie wiem czy nam źle nie poszło. No. Trzeba się Nanek pilnować razem, kurwa. Musimy bardziej patrzeć na siebie. To... To tu chyba premium użytkownik. Jakieś tańce, jakieś dziwne temat. A jak wiesz, cały czas to gra, to tam potem jakieś te bajery lepsze mo, nie? Kiju, wybier jakieś fajne Dobra, miejsce. jaki punkt, panowie? Żeby daleko lecieć. Tu możemy polecieć znowu na teraz, tylko na inny teraz. A ta farma, ja? Kaś zaznaczył, jaki kolor? Czerwony. No bo tu możemy Czerwony. lecieć. Do więzienia. Chodź na więzienie. Dobra, to jedziemy na puchę, no. Czerwony. Może jakieś kurwa klawisze znajdziemy. Kiedy move start? Już. Dobra. Nanek, Mm. skoczyłeś? Ty jesteś moje oczko w głowie, to ja cię tu będę pilnował teraz. No to się boję. Bo to jest jakoś dwuznaczny, Tomek. Nie żeby co, nie, ale jakoś dwuznacznie to zabrzmiało. Ale kijów tam już nie ma co lecieć. No. Zawracamy, No. idziemy, lecimy do tego. Nie wiem gdzie. Ja lecę na bagna. Papa. To na niebieski może, środek wystarczy nam, co? Czy nie? Daleko? Nie, na niebieski. O ciulu, wiela tu ludu. Ja cię dupczy. I ciul, i no. Teraz żeśmy się rozdzielili, kurwa, nie wiem gdzie. Tam, wszyscy. Dobra, tu. Jak snajperkę. Ja jestem tu przy szopie. No to dojebałem, jestem tu przy szopie, tak, żeby każdy wiedział gdzie szopa. Powiem ci, że bramkarem się ciężko gra w hokeju, kurwa. Podziwiam No. tych ludzi, co grają bramkarzami, kurwa, naprawdę. Wczoraj Dobra, graliśmy, zagramy tylko już sobie. tak na bramce wymiator to głową mała, nie? Kamil. Ej, to musimy Co? jakoś tak... Ej, czekajcie na mnie, co? Wszyscy Może się byście włączyć. tak na mnie się gdzieś Ja nawet nie wiem... ukryjcie się i może tak na mnie poczekajcie. Był bardzo wdzięczny, tak, panowie. Nanek, to trzeba się ustawić, do kogo dołączamy. Oni są tam razem, dobra. To lecimy do nich. To Kamil. Czekaj, bo to mówiłeś i się zamyśliłem. O co ci chodziło jeszcze raz? Powiedz. Jeszcze na SharePlayu zagrałem mecz. To, kurwa, nie, czy to... Dobra, teraz spróbuję, czekaj. Już chwila. Zaraz. No bo zaraz będzie audition. Będziemy tak powiedzieć za 15-11, także... Jankes? A, Jankes A to jest, zdążymy, prawda? a to się wyrobimy chyba. O. Zaraz Nigdy zobaczymy. nie grałem, więc nawet nie wiem jak ten sterowanie jak w FIFA? X-em podanie, Mm. radar strzał. Tak naprawdę R2 masz strzał, tylko że strzały, znaczy podanie masz R2, tak? Ej, u mnie R1 jest masz dużo tam sprzętu, tego. nie? Jakbyście szukali. Zaraz U mnie mi powiem. tutaj na mojej pozycji jest od chuja. To naprawdę Jest w ogóle czysto. prawie Jankes, analog co się to stało? w sposób swój kij, nie? I wszystko im robisz. Mhm. Coś do... Jankes leży. Można cię jeszcze reanimować, Lankes? To ile? Lankes. Lankes. Nie, raczej nie. Kurwa. No wstawaj, piczo. Gdzie są te ściany snajperki? Zamek nie strasznie. Kaj... Ej, Już Kaj to teraz jest, tu jest na- jakaś skrzynia. Wbijam. Gdzie? Nie słyszysz dźwięku? Nie. No tu na dole jest. Musisz na dół iść. A w tym jest. A jest. Tu u góry. No, rozdupczaj się. Ten rozwój silnik. Kurwa mać. Hmm? Masz? Tu dostałeś. No, a picie.
Flacha. Oj, Mhm. to ty byłeś? No. Dlaczego straszysz? Kurwa, ja to tu rozdupił, a tu drzwi były. Że kretyn. Czekaj, zaraz będę sekundę. Maksimum. Kurwa, gdzie wy jesteście? Tak daleko do chuja? Ja pierdolę. Czy ja tam nigdy nie zrobię. Tak czysto, zaraz zostanę w łeb na pełno wieś. Drewno zbieraj. Nie wierzę, żeby ten. Dobra, ja się skampił. Romeo. Nanek, No Idę i do was, uważaj, żeby cię widzę. nikt nie widział. dobra. Tu Kurwa, krzaczek. kijów byłek w cieniu. Ale nie wiem, czy w budynku nie jest lepiej się przyczaić na Nie. nich, nie? Nie, bo jak ci wbije w tego budynku, to masz po zawodach. Jak No, wbije no. 4 to Dobra, oko burzy, no. Okej. Tomek, głowa ci No. wystaje z krzaka. Dobra. Możesz headshota dostać. To się położę, kurwa. Da się jeszcze kimnąć? Nie. Widzisz, tylko głową kręci, że nie. Większych krzaków tu nie ma, kurwa, na net. Co, ja se wybrał. Wrazić do tego obok idź. Ten obok jest zajęty. A, Tam już Nanek Ja już tam czempia, rozumiesz, i eom. Ja to chyba się nic nie stanie. Najwyżej. Snajperką kampię, tylko nie widzę nikogo. Patrzcie też po tych, wnieśli w krzakach. Tak, ale mogliby już Tak. zmienić ta mapka, nie? Pułapka, Mają dodać, no jakoś nową. pułapka raniąca. Co to można to położyć tutaj, o? Może na następny sezon dodadzą. Ty, Battleground też dodają nową. A nie, to ten. Ty, a to jest dalej w fazie testów, nie? Ta gra. No tak. Ja to nie miałem jeszcze problemów z tą grą, żadnych takich bugów, czegoś takiego. Dobra, jakbyś beton był, to w razie czego spróbujemy. 53 typa, no masakra. To kurde, nie wiem, czy to zadziałać, powiem szczerze. Czemu? No dobry masz internet. Nie, to nie wiesz, nie chodzi o to, tylko chodzi o to, czy... Bo to jest trochę taki matchmaking trochę zryty. Nie no, po prostu wchodzisz, wiesz, jeden gracz, jakbyś grał z kimś obok ciebie, co grasz. A, dobra, już wiem, o co ci chodzi. Okej, dobra. Dobra, już wiem, czyli nie online, to normalnie jakbym chciał sam grać, dobra. Ty, a co? To Kamil, ty tym bramkarzem grałeś, a? Tak, ciężko się gra. Nie, ogólnie jest odliczone gram na obronie. Graliśmy na ataku, ale teraz gramy na obronie. Bo jest większa frajda z obrony. Aha. Co? Ja bym musiał to zobaczyć, jak tam to, jak to idzie w ogóle ta współpraca. Jak w tym menedżeru, jak w tym, jak w FIFA, na przykład jeden trafia, drugi nie, przez całe mecz, takie akcje. Czy nie? Nie, właśnie to masz więcej akcji, kurwa, jak masz ogarniętych ludzi naprawdę, kurwa, i podają ciebie i wszystko myślą. Chodzi o to, że wiesz, że na przykład jeden trafia przez cały mecz wszystko, a drugi posłucha. O fuck. No. Paczka i strefa. To takie akcje? Dobra, czekajcie, tego SharePlaya udostępnię już. Dla nas, nie? Czekaj, no, bo jeszcze nie skończyliśmy. Mhm. Nanek, idziesz? Nanek, Hubert, Danek. Hubert, ciemanko. Patrzcie na boki. Już lecicie! Nanek. No chodź, chodź. No na co mam czekać? Zakucnij trochę jak ten. Czekaj, to są tam. Gdzie kijów? Lewa. Kijów, chodź sam z nami, Nie, lecimy. dobra. O, mamy picie. No bo zanim tylko audition wpadnie, kurde, i to też muszę zrobić tylko imprezę, żeby się nie bało. O. Idzie Ja za chwilę i tak będę spadał, bo jest 22. Jutro zaś na rano stować. Ja.
Budują się tam. Dobrze, mam. 30. Dobrze, masz 14 do roboty. O. Co, kasujemy ich? Jak zdejmę? Czekaj, tylko niech skrzynkę otworzy. Tomek, A, pójdź strefa sam, wejdź. pójdź sam. Jest. No nie Są pokazuj tam, im się. no. No to ten gościu co już tańczył przy mnie, ten zielony. O nie! Ach, kurde, zapomniałem, że przeładować broń. Fuck, już nas widział. Kurwa, Tomek, na chuj lotosz. Ja pierdzielę. Kurwa, uduplili mnie. Godą, nie łaś. Ja cię dupczę. No kurwa. Tomek, łobuzie jeden. Ale ty, czy mnie nikt nie widział, co? Ja żaden, na pewno cię żaden nie widział, nie? Oni cię nie widział. Nie, kaj. To kurwa kijów strzelił zamiast kurwa przeładować to strzelił. I supą robił. Ja nie razem Granat. Kuźwa. Tyle tu masz tak ładnie. O kurwa. Nie masz innej broni. Nie mam, dobra. Dawaj, Kamil, zapraszam. Dobra, to czekaj, się odpalam. Specjalnie nas załatwił, żeby długo nie grać. A to co to jest za babka No, taki? Dobra, i próbuj wziąć kontroler ode mnie. A nie, czekajcie, muszę udostępnić jeszcze? Poczekaj. Nie, dołączam. Dobra. To czy jeszcze gram jeszcze raz? A, ja Janek? to smola już. Mi się oczy kleją. Nie? No, jak ja o 3:50 muszę wstawać, to hopie. No. Co Jankes? Jebniemy rundę jeszcze? Ale to we dwóch Mam ci to dać też wiele kontroler? razy Coś? nie? Teraz wchodzimy. Dobra, połączyłeś się, dobra. Jankes opuścił, Kasiu uciekł. Co ty możesz teraz zrobić, Beton? Co? Możesz jakoś dobić czy coś? Oglądanie mam na razie tylko. Mam ci dać kontroler, czy co? Tak, bo nie mogę grać. Poczekaj. Tak, opuść. Dobra. Zagrajcie grę razem, okej, dobra. Dobra? O, działa. Impreza. Kogo mam wziąć? To jest dobre. Nie wiem. To co wybieraj drużynę teraz, drużynę wybieraj. Dobra, nie to chyba dobrze. Mm. Dobra, klikasz X, dobra. Mówię, sterowanie masz i tak. Nie wiem właśnie jak sterowanie masz. Jak tak, to masz podanie R2, R1 masz jakby takie, kurde, kij wysuwa, że możesz krążek zabrać. Co ci potrzeba. L2 to masz skupienie tak naprawdę. No i prawą analogię masz ogólnie strzelanie tak naprawdę. Czyli jak do tyłu. Jak bije jest podobnie. No podobnie, sterowanie do NVA podobne. A to też Prawym jest analogiem. Prawym analogiem. I R2 zmieniasz zawodnika. No dobra, już uważaj. Co Nanek, zabijasz się? No, powoli jeszcze z wami chwila pogodą i... Mhm. Aha, z tego plusa te gry miałem jak Ranga ściągnąć. 11. Prawym analogiem Czekaj, strzelasz, z plusem. prawym analogiem, czyli wykażesz go do tyłu i do przodu. Plusem jak ten... Gdzie jest Dobra, ja mam piłka? odwróconą. Tak, mu się wywalił. Będzie pirykę wyłożył. Ej, i co tu jest ciekawego w tym? W tym plusie? W czym? W plusie? No Batman w sezon pasie, nie? To co to, może no jeden sezon? A i ten Deus, no X, no, do biblioteki, to jest dobre. To grałem, to Deus jest... Dobra, też dodaj do biblioteki. Jaka akcja. Kurwa, jak To poleciał jutro sobie beton. to sprawdzimy. Dawaj, z przegrodzki gościu. I co jest? Dobrze, to się pierwszy raz ten SharePlay używam, dobrze to działa. No. Nie ma, że później w sterowanie jakiegoś? Nie. Nie, bo mu się gra pobrała No, do to niego cztery. na ten. No ty. Kurde, myślałem, że tam zawodnik jest. No nie, to jest prawym analogiem strzelę, wiesz? A, ja R2 strzelam do tego. Nie, R2 nie trzymaj, tylko prawy analog. Dobra, już ogarniam. Już wiem. Już mam po zawodach.
Tomek, ale kurde, to był teraz mecz, co? Pierwsza liga. No. No fajnie się grało. Pierdoli chuj, nie? Ja musiał sobie Sifu ustawić na zmienianie. R2, R1. Broń bramkarz. A ten Batman jest fajny bo, taki? No bo tu masz tam tego, tu dużo masz... czytania masz więcej, nie? Ale to po angielsku chyba macie, nie? To dupka. Tak. Co No. się stało? Ale pograć mogę. No pograć jak tam, no oczywiście, język się rozumie, to mam na pewno zajebistą zabawę. A co to jest ten Uncanny Wawel? Uncanny... Prawym analogiem przelejemy. Dawaj, kliknij war trójkąt. A dobra, za późno. Za późno. Weź mi się dać. No, za A późno. ta od trzecią gra, żeście ściągli? A, tak. Nie, Co? to nie, no, Co to jest za... Kliknij to co? nie, bo to jak na Pegasusa, Ja? no. Czekaj, włączyło mi się to. Prawo. Prawym analogiem, prawym analogiem. Czyli właśnie w niemu tu dali taki samouczek, wiesz, no, w tej części. Widzę właśnie, no właśnie. Masz ale nie chodzi o to, jak wejdziesz w tryb praktyki, to O masz filmy prawdziwe Boże. pokazane i masz cały trening, nie? Bo ja mam nad zapodnikiem pokazane, co mam klikać. No klikaj. Co mam zrobić, żeby tu podać? R2 musisz kliknąć, wiesz, że podasz. Atar. Ja to nawet nie znam ich. Piłkarzy nie znam. Piłkarzy, nie wiem jak się mówi. Co oni tu gry zdawają? Boże święty. Za 240 zł. I ona Pierwa. 61 Dobra. zł kosztuje. No chyba ich drzwi ścisły, ty. Jak gra? Gdzie? No wiesz to. No ta na Pegasusa. No. No to, że ten to spalony jest, nie? Jak mi tak miga. Tak. Ojej. Och, wam powiem. Ojej. A jutro ktoś gra? W co jutro No. gramy? Też tego Fortnite'a trochę popykamy? Można, nie? Bo tak trochę opanować parę dni. To chłopie, my Co, gramy, Ryszard? dostajemy w pierdol i No. koniec. Znowu tak są. Ja coś tam u Petera oglądałem. Dobra. O, to nic, ja kończę tego live'a. Ja sobie jeszcze polecę trochę. To nic, ludziska. Dziękuję za dzisiaj. Fajnie, żeście byli. Nawet dużo osób wpadło dzisiaj na ten zaspany stream. Także dziękuję serdecznie. No i jak siły pozwolą, to jutro też coś może w wcześniejszych godzinach odpala. Także no co, tu mi się gry ściągają, także jutro się przetestuję. O kurde. Także se te... O, już jest z powrotem. Kurna, nie wiem co się dzieje z tym pieroństwem. Ej. Normalnie mi cały czas zaś zaczyna wybijać ten internet. Jak wcześniej byłem na tym. Normalnie na YouTube streamowałem, a nie na 3 platformy. To wszystko ok było. A teraz zaś widzę, że zaś zaczyna wariować to. Dobre, no. Coś tu muszę pokombinować, co jest z tym nie tak.
Ale to już nie na dzisiaj. To teraz patrzę wykorzystanie procesora 100%. To wow. Dobra. Nic. Ja dzisiaj kończę za tego live'a. Dzięki, żeście byli. Trzymajcie się. Cześć. A, tu jeszcze prośba. Od konsolowego na pewno. O! Wow. Wow, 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 wow. Okej, dobra. Wow, dużo osób wpadło, okej. Dobra. To nic. Dzięki za dzisiaj. Dzięki i trzymajcie się jeszcze. Weź to go dobrze gasza, ale już to gasza na pewno. Także jutro w popołudniowych godzinach obejrzymy, coś pogramy. Dobra, dzięki, trzymajcie się. Cześć, pa, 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 pa.